Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó everybody? Acá gorí bottú zon bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Tóile añára goto haliya foóru ziyán sobok foijjí, fisthá ibár sombonde, yíanor sombonde kessú tuáñra sual salé goríbo. Iín de asé juab diya foribó dóri no. Page number 70 ibáriya. Give short answer. Do bari juab to this question, e sual inolla buli, about the people, manúic ókkolor babote, on page 17. Ze manúic ín 17 nombor fisthár mazé asé. Hotá buzí faijjó niya? Ze manúic ín 17 nombor kiyór mazé asé? 17 nombor fisthá óile ibáriya, ibáriya. Ér moiddé zot gúmottu uçér, hossor hók gorér, tar bái uiththé, dar dholer, mar dholer asé diya. Añára fori félai ito iín, engo engo de asé goi goi hoó no forer ar. Tóile ibá inor sombonde hotá hoibo diya. Does Jojo wake up at 7 o'clock? Jojo tam faito de 7 baze né? Tóile añára fujilam de 7 baze hoi falla. Tóile yes, he does. Yes lekíba, he lekíba, does ibá lekíba ya. D O E S, does ibá lekíba. Yes, he does, óite. Ki añára short answer dibálla hoiyé de, añárattú bari juab diya hoiyé de, lamba diya no forer. Does he stay in bed? Íte bisánar mazé tái zaito goi né? Tam fai bade yó. Keén hoiyé añáráre bisánattú uçí zaito hoi falla tam faile mottor? Tóile no, he does not, eri. Yar mazé no lekíba, he lekíba, does not lekíba. Does lekíyore not, not lekí diba dóri ene, short form lekí no farer dóile. Tóile no, he does not. No, íte tóri no tákito. Does his brother wake up? Ítar bái tam faito né? And get out of bed? Bade bisánattú neeli zaito goi né? Too borabor. Tóile keén hoiyé de, does his brother wake up? Ítar bái yó tam faito né? And tam fai bade. Get out of bed, bisánattú neeli zaito goi né? Too, too mani borabor. Zeilla Jojo gúmottu uçí bisánattú neeli zaitoi, héndilla hítar bái yó neeli zaitoi né bisánattú hoiyé de. Tóile yes, he does. Ítar bái yó neeli zaito no. Do they wash? Ítara dúito né, their faces, ítarar ceherare, mukor eriya muk. And brush their teeth, bade dolito né ítarar datore. Tóile yes, they do. Ó, ítara dat dolito, muk dúito. Ami yes lekíba, they do, yes lekíyore, they ibá lekíba, do wai kulani diba, they wai kulani diba, dura. Ki yes, they do, ó, ítara dúito. Do they put on, ítara fiñdito né, their clothes, ítarar hoor ókkol, and bade comb, añsuitto né, their hair, ítarar sulore. Tóile yes, they do. Ó, ítara añsuitto, hotari hoor fiñdito. Do they have their dinner then? Ítara intin gorí sul tul añsuri muk tut dúi bade, hoor sori fiñdi bade. Do they have their dinner? Ítara háito né raittar hánare then bade? Intin beggún ottú hoiyé de beggún gorí bade tará raittar hána háito de niki? No. Tará breakfast no háito de. Tóile mane no, they do not. No, they do not lekíba. No, ítara raittar hána háito de no. Ítara bina nasta goitto de iskul zaibolla. Do they go? Ítara zaito né? To a shop, ekkán duanor mazé. Then bade. Tóile hoor sori fiñdi dat tat doli gúmottu uçí muk tuk dúiyore ítara ekkán duanot zaito de né? Tóile no, ítara iskulot zaito de no. Tóile mane no, they do not lekíba. Do they go to school? Tará iskulot zaito de né? Yes, they do. Ó, ítara iskulot zaito de eriya. Yá ekkán hotá hoódde answer juab do, yes, I do. Yes, I do loiyóre. No, he does not, otóba no, he does not loiyóre. Yes, we do. Ó, añára. Et cetera, et cetera, mane endilla, endilla aró. Endilla juab ókkol de asé, mane tuáñra lamattú eddin juab do hoódde yá. Yes, I do loi juab diba, no, he does not loi diba, yes, we do loi diba. Et cetera mane et cetera. Héndilla héndilla aró naniya, lamba no, she does not, buijjó né? No, I am, no, I do not, naniya, endilla de asé aró bout juab ókkol tuáñra suno juab do hoódde yá. Fana zará foró tará sual gorédde. Do you live in Yangon? Tui Rangoonot tákodde né? Tákodde óile yes, I do. No tákodde óile no, I do not diba dóri né. Do you sing songs? Tui gana gos né? At school, iskulor mazé. Mane iskulor mazé gana gade naki fonna foredde? Fonna foredde né tóile no, I do not. Do you learn, tui learn mane cíkon. Do you learn, tui cíkos né English, English ore at school, iskulor mazé? Tóile yes, I do. Does your teacher, tuáñr mastore, wear, fiñde né, a hat, uggúa hétore? Kene hoide? Does your teacher, tuáñr mastore, wear, fiñde né, a hat, uggúa hétore? Tóile hétore honó fiñdi fare né, matár mazé di fare diri. Tóile tuáñr mastore uggúa uggúa hét de né matár mazé hoódde. De dóile yes, he does. No de dóile no, he does not lekíba. Do the girls, zerfuain né, play football, futbolore kéla né, in the playground, kéla de maçor mazé. Playground hoóde kéla de maç asé dua, kéla bolla ziín maç asé iínoré hoóde né. Tóile kene hoide, do the girls, zerfuain né, play football, futbol kéla né, in the playground, kéla de maçor mazé. Maiyafuain de futbol kéla né no kéla? Tóile no, they do not. No, they do not. No, they do not lekíba. No, ítara no kéla. Do the boys, morotfuain né, play football, futbol kéla né, in the playground, kéla de maçor mazé. Te morotfuain de ki kéla? Futbol kéla de no né? Tóile yes, they do. Yes lekíba, they do lekíba. Yes, they do. Ói ítara kéla. Te acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.